Hjúkrunarfræðingar á bráðamóttöku taka móti sjúklingum allan sólarhringinn og hér eru við að taka móti hvort sem eru skurðir eða minniháttar áverkar eða þá að maður þarf að vippa sér yfir í flókna teymisvinnum við endurlíkunum og móttöku fjöl áverka. Hjúkrunarfræðingarnir þurfa að vera greinandi, þeir þurfa að vera góðir að meta, þeir þurfa að vera góðir að forgangsraða til að komast yfir verkefnafjölda sinn sem gríðarlegur hérna innistundum. Hjúkrunarfræðingar hér á bráðamóttöku eru fyrstu aðilar sem taka á móti sjúklingum. Tökum sögum, við metum, við forgangsröðum til að koma réttum sjúklingi á réttum stað í rétta meðferð svo hún farnist sem best. Það sem skemmtilegast við hjúkrun á bráðamóttöku er fjölbreytileikinn. Það er það að þegar þú mætir á vaktina að þá veistu ekkert hvernig dagurinn er. Þú tekur á móti einhverjum sem hefur fengið aðskotahlut í augað, þú tekur á móti fjöláverkasjúklingi, þetta krefst miklar flókinar fjölskyldu úrvinnslu, þú getur tekið á móti einstaklingum með andlegan vanlíðan, með sjálfskaða, þú mætir á vaktina og þá þarftu kannski bara stökkva á stað með viðbragðsveitir og vinna á vettvangi. Eða þá þú þarft að undirbúa deildina fyrir hópslys eða þú þarft að búa fullt af gifsum því að það er fyrsti hálkudagurinn á árinu og það koma allir brotnir. Þú þarft að geta sett þig, að hafa þessa list, að geta sett þig í spor allra þeirra sem koma, óháð því hvað er að. Og það getur bara verið svolítið snúið, en það er það sem er svo skemmtilegt. Í öðru lagi, það sem er svo gott við það starf, það er teymisvinna. Því hér standa hjúkrunarfræðingar svo sannarlega ekki einir. Við erum með ótrúlega öfluga og góða teymisvinnu á hverju einustu vakt þar sem vinnum öll saman, hjúkrunarfræðingar og aðra stéttir. Og hérna er maður með svo sannarlega stuðning. Maður er með hérna, getur fengið aðstoð og stundum þar maður bara eitt hrós og þá bara höldum við áfram veginn.